Un hombre plantó solo una floresta entera durante 40 años, sin ayuda, sin máquinas, sin dinero. Hoy esa floresta es más grande que Manhattan y vive dentro de ella. En 1979, Yadav Payeng tenía 16 años y vio cómo una isla de la India se estaba quedando sin árboles. Los animales morían, la tierra se secaba. Él decidió actuar solo. Cada día plantaba árboles. Cada año la floresta crecía. Hoy tiene 550 hectáreas, elefantes, tigres y rinocerontes. El gobierno no sabía que existía hasta que un fotógrafo la descubrió en 2008. Sigue el canal. La historia tiene héroes que nadie te contó.